Merḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Lmeɛna di dqiqa. Bɣiɣ ad cerkeɣ akked-k yiwet n tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lǧehda, n lferḥ, n sseɛd di tmeddurt-ik. Taseddart-agi tella di tebrat neɣ tektubt, semḥet-iyi, tis snat n Samuel, ixef wis 13, taseddart tis 3. Qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yella Amnun, yesɛa ameddakel isem-is Yunadab, mmi-s n Cimɛi, gma-s n Dawed. Dagi awal n Sidi Ṛebbi ihedṛ-d ɣef Amnun i yellan d mmi-s n Dawed. Yesɛa ameddakel d mmi-s n ɛemmi-s, qqaren-as Yunadab. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, yella Yunadab d argaz yeččuren d lḥikma, meɛna-is il est sage. Awal n Ṛebbi yettkemmil yeqqar-d, dɣa yenna, yeɛni Yunadab yenna i Amnun, acuɣer a mmi-s ugellid tḍeɛfeḍ, mačči d llebsa, teɛyiḍ, tfecleḍ, akka si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ, ur d iyi-d-tettxebbireḍ ara? Dagi, aytmaten tiyessetmatin, Yunadab iwala lfacal neɣ ɛeggu neɣ leḥzen neɣ le stress neɣ l'angoisse i tmeddurt n Amnun, dɣa yesteqsa: لماذا أنت ضعيف هكذا يا ابن الملك من صباح إلى صباح؟ أما تخبرني؟ I d acu i d lḥaǧa i k-yeǧǧan tḍeɛfeḍ akka, i k-yeǧǧan tfecleḍ akka, i k-yeǧǧan ur teǧhideḍ ara? Et pourtant, mmi-s n ugellid i yella. Amnun d mmi-s n ugellid, ur ixuṣṣ ula d acemma. Mačči kan d mmi-s ugellid, d lamir, lemmer d akken ad yemmet baba-s, d netta ara iwerrten amkan-is. Ɣef wannect-agi, aytmaten tiyessetmatin, ḍḍeɛf ur yelli ara s liḥtiyaǧ n Amnun. Ḍḍeɛf-agi ur yelli ara xaṭer Amnun iḥwaǧ kra, neɣ xaṭer Amnun ixuṣṣ-it kra, neɣ xaṭer Amnun ur yesɛi ara kra. Lameɛna ḍḍeɛf-agi yella sdaxel n Amnun. Ɣef wannect-agi yenna Amnun, axaṭer ḥemmleɣ weltma Tamar, weltma-s n Abcalum i yellan d gma-s. Yeɛni iḥemmel weltma-s. Anda-t lmuckil? Iḥemmel weltma-s. Lmasiḥ iweṣṣa-yaɣ d akken iqqar-d, myeḥmalet wagar-awen akken i ken-iḥemmel Lmasiḥ. Lameɛna, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, leḥmala-agi d leḥmala tucmit, d leḥmala n diri, d leḥmala ur nebni ara ɣef lebɣi n Ṛebbi, meɛna tebna ɣef ccahawat. Ad naf Amnun yeɛya, yeḥzen, yeḍɛef. Acuɣer? Axaṭer yebɣa ad yexdem yiwet n tɣawsa. Iḥemmel weltma-s n Abcalum, yebɣa ad yexdem yiwet n tɣawsa txulef lebɣi n Sidi Ṛebbi, txulef leḥmala n Sidi Ṛebbi. Neɣ qqaren-as maḥabba cahwaniya, mačči maḥabba n Sidi Ṛebbi, mačči d leḥmala n Sidi Ṛebbi. D ayagi i yesseɛyan Amnun, aytmaten tiyessetmatin. Mi bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ, bɣiɣ ad kem-id-ɛerḍeɣ, ass-agi a weltma, ass-agi a gma, d acu n ssebba imi teɛyiḍ? Acuɣer i tfecleḍ? Acuɣer i tḥezneḍ? Acuɣer i k-ɣlin ifadden? Bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ deg yisem n Lmasiḥ, i wakken ad s-tiniḍ i Lmasiḥ d acu i k-yesseɛyan, d acu i kem-yesseɛyan, d acu n lḥaǧa i k-yeǧǧan tessenzafeḍ tazmert n dagla-k, d acu n lḥaǧa i k-yewwin i wakken ad tfecleḍ, i wakken ad teɛyuḍ. Ini-as-tt, netta yewjed i wakken ad k-iɛawen, yewjed i wakken ad kem-iɛawen, yewjed i wakken ad k-yerr d amdan ajdid, yewjed i wakken ad ak-isemmeḥ, i wakken ad k-id-yawi ar ɣur-s, axaṭer d netta i d-yennan, a kenwi yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, aset-d ar ɣur-i, nekk ad wen-fkeɣ talwit akked usteɛfu. Ɣef wannect-agi ass-agi, bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ, bɣiɣ ad kem-id-ɛerḍeɣ, ad s-tiniḍ i Lmasiḥ, d acu i k-yesseɛyan? Acuɣer i teɛyiḍ a mmi-s ugellid si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ ur d iyi-d-tettxebbireḍ ara? Ini-as d acu i k-yesseɛyan, netta yewjed i wakken ad yerfed taɛkumt-agi fell-ak. A gma, weltma, ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.